Hai. Bila ingin melihat ikan. Nah, nine sane ndeq naraq aja pade. Engke. Di dalam kolam. Jelo pusun. Maka, aruan hari. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada Biarkan saja, kalau dia senyum, tanda hatinya mau. Bila ingin melihat dalam kolam, caranya tak sama. Kalau dia senyum, Araq semaman sai, mudah-mudahan pelot. Udah lu sedang jagung. Inaq mau batin kayang 10 juta ni lagu terodok, sama sadar rau. Bau, semua orang ngajarin dengan. Udah kita kasih lidah. Jauh. Jemaah, kedangan apa cerita kan? Eh, Inaq Angkel, banting 10 juta. Uni. Beli ke gas. Kerisaq ke pawon. Mata taun rugi. Meraun mesandaq 10 juta. Andi naq yaq rau doang, yaq rugi sai jane. Ndi saq bermi lalo angen keluar tan balik. Leq bale poros. Nah, balu eto atau balu nu. Ni iye saq kelambi ijo ni. Nah. Wah, indah. Aneh, dia tolong ke saya, aneh. Meriak lalu kok. Kebetul kebelantingan. Apa? Bilai samuni itu. Nyangkul. Apa? Ah. Jauh lain perubahan tahun 90 kance tahun 23. Apabila hati naksir, tak mau lagi berpikir, tak peduli walau ada. Di selama kia. Aneh. Maraq onen sesenggak. Bubur sudah menjadi nasi. No. Nasi wah jari bubur unin dengan. Wow, bulan saq kontekan. Iya, ruan dengan saq kontekan di jenelaan. Kebir, pernah aku kote elaq. Ya lah, sing ane balik ke belah, kok ketemu ni. Wow. Nani wah kedong kita pemadu sai kecil dari pemongkong. Moq madu kenu teparan aran Rengap Wati. Edaq gigi cerite. Coba ingat aku. Laguq nani Amaq Angkol. Lamun meno Amaq Angkol. Mending melu. Iya si kante. Laguq kamu tungkol dong nyanyi, ngong nyanyi. Awaran dengan pemadu. Jadi mako ama. Gebong, gebong mucair. Pecah lalu pecah kayu tu. Nang ningin. Aro, arep payen bae saq bengi ngenangen no. Nang ningin. Pandu lipat. Tidur dikir, mau stop. Ada yang punya, Depok, Depok. Inaq Emaq. Aneh. Arah-arah. Ndeq tao bae ndeq kene arah-arah. Asik. Eh, timaq tongan-tongan. Mangat lah. Ini besar sekali. Lah. Weh, naq gamaq. Lamun kurang laku neleq pemongkong. Ni to inaq rubaq asli. Asik. Hei. Ape? Eh, akan jadi laku. Araq semame tedinaq, Maq. Lamun ndeq araq, araq beraye keti, epeng gawe ye perkosa. Eh, lamun timaq keperkosa si epeng gawe. Lu beres saya. Oi. Aduh, be memelat. Eh, seres selanem die. Mangkol. Ane, ini Hei. Mai aruan ari mai. Ndi kupi mauq jauq angon. Burung nuri terbang jauh di awan. Mana mungkin dia kembali lagi. Laki-laki tak terlepas di tangan, masih bisa dia dirayu lagi. Mana mungkin suamiku pulang ke rumahmu? Oh ya! Tanpa kau sebutkan, tanpa kau biarkan, gula, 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 yang Saya. Semua leman aru inaq. Oh, beli keranggang. Oh, abe, petok rotok kun. Nani aku apa ketua? Oh. Sai sani sok kesok. Ya seni nyangke. Ya, lebih tadah. Pira merari. Itu angkal lamuk saya ini kena menong. Ini. Kakak dia balik puasa kemaco tempat moron, Bang. Wah. Nyelai ya? Wah! Oh, bukan nama. Lah. Eh, stop dulu. Jangan pegang saya. Embi ya toaq. Ya, toaq kita ini lo toaq. Ada kita toaq, siapa apa? Eh. Timbang dia di arah apa? Eh, apa? Ndeq tontok ya, kakak. Dia kalah-kalah inaq dijah. Kalah-kalah inaq dijah, kalah kan dia. Nyocok, ketebak dia kalah, lagu. Anakku solah aten tie. Timaq men tie-tie kerengas, kemas laguq solah aten. Beaq aten. Lamun aku solah aten, ni aran aten saya. Ketua. Eh, embi ya toaq. Embi ya toaq. Iya. Maka dia girang pesen semenek-menek. Ini sedih langan ni. Sedih langan. Betul tali kutang saya. Janda pira? PTK tulis janda pira? Senina kejak dua-dua nendeq janda pira? Silan Malaka airnya terang. Tempat berlayar perahu lampuki. Jangan kau sayang, hidupku senang tertawa. Nani maraq sesenggak. Makut seang aku ndeq, kene ndeq-ndeq. Ndeq, pokokne aku dan ndeq naraq yaq seang. Nani mergeng kejaq aku yaq lalo banting tulang, yaq lalo begawean ojok luar negeri, yaq lalo petaqan boyaqan. Jadi impan kating kamu saq pancen due. Oh, anak. Alo, mangko. Bisa lama pemadu ngiri solah. Gamaq kan cuma pemadu. Sangkaq walaupun jaq mene-mene, alo pokok cara jadi ronas-ronas, aku hanya kan berpikir. Oh, aku. Oh, aku ada mangkolane. Nani aku yaq kebilin lalo merantau ojok to, gumi Paer Tengah. Mbe belai? Yaq ketetep bae leq gopo kempeng seni ari nani. Kan ie wah rue rase. Takut tebih layu. Tetu nama aku nani. Nani lah mungkin ndeq lalo teteh diriq ke aku lalo merantau jaq nani. Bu berembe? Ape yang takkan saq bilang jelo bilang lemaq? Omong mbe belai? Berencana ke yaq lalo jok to. Teliwang Taiwan ape arane no? Malaysia. Malaysia. Oh, lamun meno, Kakak. Mau. Lamun muah ade sanggup, ini paling sanggup due. Sangkaq sanggup ini belai. Sanggup no nani kamu kancen due taun-taunan. Rekeng. Aman, aman. Bagi, ya. Bareng, bareng. Laku penting. Seninem saq due. Taman wah aneh mundian wah nang bayar syukur. Sangkaq aruan aku ndeq nanak manusia jagi isi, nanu saq menuju jagi isi. Lah, meno, meno amangkol. Nani yaq kelampaq aku yaq lalo berat. Oh, lalo doang amangkol. Au. Tuh, lama sia yaq kelai belen, nang. Bu, pada tahu kayak ini nangis. Air matamu jangan menangis lagi. Mengapa tidak, mengapa tidak sedih hatiku? Apakah pergi, apakah ya. Ibu. Kaji. Lu sampun air, Raden. Apakah kalian telah membersihkan suasana di Balai Agung, Ibu? Nun sampurayang, nak. Nun sampurayang niki, Raden. Lamun soal halaman niki 100% laguq enggak no sedih laloq niki, Raden. Enggak tebilin kelima sial si amaq niki, Raden. Oh iya, iya. Kalau begitu, Ibu, Kaji. Tunggulah kehadiranku bersama si. Oh, lama parah niki, Raden. Silaq niki, Raden. Lamun soal kebersihan niki terjamin 100% niki, Raden. Yang barusan hadir di Balai Paseban Agung, yaitu salah satu panglima perang utama di Kerajaan Pajarakan, yaitu Mangku Mudiari. Dan menyusul salah satu punggawa kerajaan, sosok yang mulia, tangkas dan wijaya. Ialah punggawa Kijang Telakas. Oke. Apa udah? Dan kini Sabar ya. Sung Mahapatih yang paling tinggi jabatannya di Kerajaan Pajarakan, yaitu saudaranya sendiri dari Raden Jagat Mati yang bernama Raden Jaya Prana. Raden Jaya Prana adalah saudara tunggal daripada Raden Jagat Mati, karena kedua orang ini hanya bersaudara, tidak ada yang lain selain mereka berdua yang melanjutkan tata pemerintahan di Kerajaan Pajarakan. Ada yang menjadi raja dan ada yang sebagai mahapatih utama di kerajaan. Bapak Patih. Hamba. Ketemu juga dengan Patih. Iya. Bagaimana? Apakah kamu sudah lama menanti kehadiran kakakku, yaitu Raden Jagat Gati? Seberapa? Ampun, muridku, ampun, ya Tuhan. Apa yang mulia katakan memang benar apa adanya, ya Tuhan. Baik, Paman. Kalau begitu, Paman, mari kita tunggu, yaitu kedatangan kakakku, yaitu Raden Jagat Gati. Dan terlihat para putri kerajaan atau permaisuri sang raja ini juga lagi bergegas menuju ke Balai Paseban Agung guna untuk ikut serta dalam pertemuan agung tersebut. Sang permaisuri dari Raden Jagat Mati, yaitu Dende Nawang Wulan dan juga Dende Wulan Selasih, kini juga akan segera hadir di Balai Paseban Istana. Dinda Jagat Mati ini dengan menemani sebentar saja tadi. Aku tahu, Kanda Prabu. Kenapa Dinda cemberut? Tapi aku tidak suka saja, Kanda Prabu. Bukankah aku ini tidak tahu harus ngomong apa terhadapmu ini? Dinda. Iya, Kakak. Kenapa dari tadi kulihat napasmu tidak teratur? Emangnya ada apa, Dinda? Aku rasa aku kepengen yang asem-asem, Kakak. Apa? Yang asem-asem. Woi, udah sabar aja nih, Makan yang asem-asem. Iya, Kakak. Bibi, baru kalau tempo 2 minggu mereka tidak bisa hamil. Oh. Sekarang tiba-tiba Wulan Selasih ingin yang asem-asem, Ibu. Melet saq pedis-pedis nih, itu putri. Iya, Ibu. Inaq ambil air. Berarti ini tandanya dia ngidam, Bibi. Benar, Bibi. Tetu milih saq pedis-pedis nih, itu putri. Betul, betul, Bibi. Benar. Dinda, kamu jangan mengada-ada, Dinda. Aku tidak mengada-ngada, Ayunda. Cucu. Ndeq milih saq pedis-pedis pelinggih. Tidak, Ibu. Berarti dia hamil. Dinda. Ada apa, Dinda? Tapi aku tidak habis pikir. Dalam jangka 2 minggu dia minta yang asam-asam, Kanda. Oh, memang. Tapi ini kenyataannya, Dinda. Tidak, Kanda. Ibu. Gusti. Rasanya aku curiga, Ibu. Gusti Putri. Berarti ini jeneng kekah penakeran. Tapi, Ibu, di satu sisi, Kanda pergi berburu. Dan sekarang, Dinda ingin makan yang asam-asam, Ibu. Ah, betul. Laguq ndeq je lembeq-lembeq penaker. Aku selalu kuat, Ibu. Oh, tetu kuat. Iya, Ibu. Laguq kembeq ndeq mele girang kelor saq pedis-pedis? Ibu, apakah Ibu tidak curiga? Kembeq, berembe teka curiga? Aku pernah. Kanda. Ada apa, Dinda? Begini saja, kalau Kanda yang mencarikan aku yang asam-asam saja. Pesek ke Gusti. Kamu ingin mangga atau apa? Aku pernah melihat mangga saja untuk Kanda. Oh, mangga. Berarti side. Baiklah, Dinda. Curiga lah. Terima kasih, Dinda. Sebentar lagi aku akan menjadi ayah dong. Oh, berarti itu saja. Dia berselingkuh. Sekiranya begitu, Ibu. Segera. Bi, Ibu. Ada apa bisik-bisik kalian ini, ha? Meni ayo masa perayaan Gusti Prabu. Meni ke, ndeq ye kurang penakar. Kerah, penakar, kuni ya. Benar ini. Lega aoq. Dinda, sudahlah. Sepatutnya kamu bersyukur melihat Wulan Selasih lagi ngidam. Kanda, tapi aku curiga, Kanda. Curiga yang bagaimana, Dinda? Kamu ini tidak alasan apa ya? Kanda pergi, aku melihat Menurut cerita, Dinda. Ndeq betiang. Aku tidak percaya semuanya itu. Itu tidak mungkin, Ayunda. Curiga, masih. Sudahlah, sudah, sudah. Yang penting sekarang Wulan Selasih lagi ngidam dan ingin makan yang asam-asam. Aku akan pergi mencari nanti. Dinda Jayaprana. Hamba Kakang Prabu. Apakah kabar gembira ini? Dinda ikut senang dengan hamilnya atau ngidamnya saudara iparmu? Memang benar sekali, Kakang Prabu. Sini, Dinda. Hamba juga merasa senang, Kakang Prabu. Sebentar juga, sebentar lagi, Dinda juga akan menjadi paman. Iya, Kakang. Dari putraku, Dinda. Iya. Aku juga sangat senang, Kakang. Nah, kalau begitu, Dinda sekarang lakukan sesuatu buat kakangmu ini, supaya suasananya makin meriah lagi, Dinda. Baik, Kakang. Silakan. Aku memperbolehkan kamu ikut joget bersama dengan Nusa Perayaan lagi saudara iparmu. Apakah begitu, Kakang? Benar, Dinda. Kebahagiaanku lengkap sudah, apalagi dengan sebentar lagi momonganku akan hadir di sini. Dinda. Iya, Kakak. Rasa cinta ini rasanya makin bertambah terhadapmu, Dinda. Aku juga begitu, Kakak. Aku makin sayang sekarang. Ih, mau yang bau buah mangga tuh? Gak usah segitu-gitunya, Kakek. Ayunda. Biasa aja, Kakek. Ada apa ini? Kamu tidak malu di sini ada Paman Patih? Ngapain aku malu, Kanda? Aku juga istrimu. Ya, tapi kan kasih sayangku tidak pernah berubah juga terhadapmu, Dinda. Aku juga sayang sama kamu. Ya. Cuman sekarang bedanya, mungkin saja kasih sayangku akan bertambah terhadap Wulan Selasih karena dia lagi ngidam. Itu bedanya. Oh, jadi sekarang rasa sayang Kanda terhadapku berkurang gitu? Tidak, Dinda. Bahkan makin besar rasa cintaku juga terhadapmu. Jadi jangan berpikiran yang tidak-tidak. Sebaiknya sekarang lakukan sesuatu buat Kanda muni, ayo. Biar Kanda senang. Ayo. Ndeq ku bani kakaq pamaq buaq, pamaq buaq, kakaq pamaq buaq, pamaq buaq. Bagaimana kata Prabu? Lanjutkan, Dinda. Aku tidak akan menemani kamu karena tadi kamu marah saat aku menemani dia. Kenapa begitu, Kanda? Oh, kan? Lanjutkan dulu. Coba kamu ambil pisang itu, karena kuncimu ini makan pisang. Ambil. Silakan. Lanjutkan, Dinda. Mau yang ini, Kak? Aku tidak suka itu. Bisa biasa saja, Kak. Aku juga berhak, Dinda. Kanda, aku tidak suka melihat kamu mesra-mesra di belakang, Apa salah aku mengambilkan dia hanya sekedar pisang, Dinda? Aku tahu Yunda sedang hamil, Kanda. Jangan seperti itu, Dinda. Tapi Kanda bisa menghargai perasaanku nggak? Sayang, sini. Ini, kamu juga mau ya? Mau, mau nih. Ini saya kupasin nih. Tidak, Kanda. Makan saja, Kakak. Kalau kalian ingin bertengkar, silakan bertengkar. Ayo, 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 bertengkar. Dinda, aku kan kasihan sama dia. Katanya Aku sedang menghibur semua di sini, Kanda. Tapi Kanda bisa menghargai aku nggak? Kanda di belakang mesra-mesra. Ayo dah, ayo, ayo, ayo. Kita usah mesra di sini, ayo. Sudah, Kanda. Aku sudah tidak mau lagi. Dengar dia. Benar. Benar tidak mau. Hah? Sudah marah? Aduh, maafkan aku, Dinda. Bukan maksudku untuk membeda-bedakan kalian, tidak. Cuman biasanya kan kata orang, kalau seorang lagi hamil muda itu kan harus di, apa namanya, apapun yang dia minta harus kita kasih, begitu. Aku tahu itu, Kanda. Tapi ini benar anak kamu atau bukan, Kanda? Loh, kenapa kamu ngomong seperti itu, Dinda? Hah? Ya benar lah. Ini benar, Ayunda. Mana mungkin aku bisa hamil dengan orang lain? Apa itu benar, Dinda? Benar sekali, Ayunda. Lalu kalau bukan dia anakku, anak siapa? Aku sudah bilang dari awal, Kanda. Apa, Dinda? Aku sudah melihat Dinda berduaan bersama. Itu bohong, Kakak. Tuh, bohong. Dia berduaan sama siapa? Hah? Damar Kali. Kamu tugasmu di keraton. Sini, sini. Sini. Hamba yang mulia. Apa kamu pernah melihat gustimu ini bermain-main dengan laki-laki lain? Hah? Sudah apa tidak? Aku tidak pernah. Kamu tidak pernah apa, Dinda? Hah? Apa kamu pernah melihat? Ampun beribu-ribu ampun, yang mulia. Apa yang istri Berarti omongan dari Nawang Wulan ini benar. Emang itu tidak benar, Kakak? Kamu percaya dengan aku, Kanda? Itu semua benar. Lalu siapa orangnya? Ayo, kamu berani katakan. Siapa? Dapat kali, siapa? Ampun, Yang Mulia. Kamu minta ampun? Aku tanyakan siapa yang pernah kamu lihat bersamanya? Hamba tidak pernah melihat, Yang Mulia. Kamu tidak pernah melihat? Iya, Yang Mulia. Baik. Kamu katanya sudah melihat. Sini. Sini. Kakak. Sudah tidak? Pernahkah kamu pernah melihat? Benar, Yang Mulia. Itu kan tugasmu untuk menjaga istriku. Tapi kenapa kamu... Sini duduk. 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 Aku memberikan kamu tugas untuk menjaga para istriku, agar laki-laki lain atau siapa pun yang akan masuk ke daton tidak berani. Tapi kamu berani mengatakannya kalau kamu pernah melihat. Sekarang jawab jujur, siapa orangnya? Siapa? Adik Yang Mulia sendiri, yaitu Jayaprana. Itu bohong, Kakak. Alah, Yunda, kamu ngaku saja, Yunda. Tidak, aku tidak ngaku, Ayunda. Mana ada maling mengaku, Yunda? Tapi aku tidak pernah keluar dengan orang lain, Dinda, Ayunda. Apa? Jayaprana? Benar sekali, Yang Mulia. Itu bohong, Kakak. Itu benar, Kanda Prabu. Itu semua fitnah, Kakak. Kamu diam. Ya, Prana, sini. Ampun, Kakak. Apa benar yang diucapkannya? Ampun, pripun ibu aku, Kakak. Hamba tidak pernah melakukan yang Kakang tuduh kepada hamba. Nah. Nanti, kalau semuanya ini terbukti, Dinda, aku tidak akan pernah memandang kalau kamu itu saudaraku. Baik, Kakang. Silakan cari bukti, Kakang. Baik, satu buktinya. Merapat sini, Pak. Sini. Jika omonganmu salah, aku tidak akan segan-segan memotong kepalamu. Silakan, Gusti Prabu. Kamu juga. Hamba, Kanda Prabu. Jika perkataanmu tidak terbukti, walaupun begini sayangnya aku sama kamu. Ampun, Kakang. Tetapi, agar lebih jelas, Kakang, bagaimana, Kakang, kalau kita panggil yaitu Paman Pengasuh, Kakang? Baik. Dia yang lebih tahu daripada masalah ini, Kakang. Dinda. Jika ini akan terbukti nanti bahwa Dinda benar melakukannya dengan Wulan Selasih, dan bayi yang sekarang dikandungnya itu anakmu, jangan panggil aku kakangmu lagi. Ampun, Kakang. Aku akan mengusirmu dari istana. Bahkan bisa saja aku membunuhmu. Ampun, Kakang. Aku tidak pernah melakukan yang Kakang tuduhkan kepada saya, Kakang. Baik, buktikan itu, Dinda, bahwa itu salah. Panggil abdimu ke sini. Baik, aku sendiri yang akan panggil yaitu Paman. Berangkat. Baik. Supaya masalah ini cepat selesai. Baik, Kakang, baik. Baik, semuanya istirahat. Satu ketika. Bagaimana, Paman? Kena kita ni kepling. Satu ketika aku panggil kamu. Aku lihat kamu tiada di sini. Wahai paman kami, cepatlah keluar. Aku sudah lama. pada papat. Napi darah saya kebaraq kok bae mae. Pokoknya kamu keluar, Paman. Eh, nyerana saya suruh sugu-sugu, wah, tok lu malam. Paman, kamu jangan banyak ngomong, Paman. Eh, iya. Paman! Eh, cepat, Paman. Aku tunggu kamu di sini, Paman. Oh. Perlu kaji sugu menu, Raden. Paman, aku sudah bilang kamu jangan banyak ngomong, Paman. Eh, lah sing lamun ndeq raos, Raden lah sing mati tu. Kurang ajar kamu. Eh, ndeq kurang, Raden. Paman! Malahan lebih ajaran. Makanya kamu cepat keluar, Paman. Separan tiang doang kurang ajar laguq, eh. Malahan lebih ajar. Tuh. Makanya kamu cepat keluar, Paman. Sangka, Pak. Aduh, wah, wah, nggih meno, Cak. Raden. Main, main. Iya. Raden. Naraq tadi air kepunci. Aneh. Makaq-makaq naraq made nu bereng cocon. Leq tunggak ndak putih, kuning. Salah potongan, jasa made eninan. Angkaq menintan putih eni. Kelain perasa ke kelore. Aduh. Eh, leq tunggak kan jaq putih kuning mulus. Mak, fotoan jaq ni, foto. Potongan. Betul, ini dah ujung. Ya, tapi karena ujung betok, ujung ketangga. Dia doang tepete. Aduh, tenginan. Angkaq lain perasa ketegen nengone-ngone. Embok-embok berembe aran ni dapet. Oh. Iya, saya terbuka-buka lendor nih. Di dalam gak nang kebubur. Ini nak ini budi. Kete-kete searan Indira. Ketunan ni loke ngendak dia. Ni pegengan ni. Tuh. Coba terbuka ya. Napa ya? Ih. Heh, meleh ke. Ih. Raden. Aneh no, aneh. Udah ya. Ini, ini. Nah, halo. Good morning, selamat pagi, cawetmu kuning merutai. Tenang. Halo. Ini karun sadang endah. Inu endah tuh sadang. Mati. Ai, gak nyadang baru lalu. Hei, kamu nyadang baru? Hah? Kamu nyadang? Wah, ini. Ayo, cepat itu, wah. Batur tunda kan ni. Iya, napi ni? Hei! Apa nebue? Bau e paoq kemangga-mangga anak rezeki. Ya, ini bahasa tunda. Wah. Nu mangga-mangga mbak paoq karo rezeki. Apa ne bau e? Tunda kole. Delok busuh. Ina, mangkaq e. Iya, bahasa delok busuh. Bisa. Mbe noleh? Hah? Baturan masih dah. Baturan. Nah. Pangeh gune ngemus. Nah. Iya. Aduh. Pada kawan lalu nenek ni punya kes lalu dua. Aduh. Adakah sambal di bawah batu cobet? Adakah anganmu di aku? Colet. Harus kecet. Hei, nenek kaji. Aduh. Batur borok side. Ah, batur borok. Eh, makane meni lalu dengan ya. Demi lebih ngewa-ngewa, aneh kepewaan aneh. Ini sak kue lalu sangka. Nah. Dengan bodoh. Mbe sampai kancaq ya. Ya ketuanan bahasa Cina. BH ndeq taoq. Kan ngono dengan bodoh. Aro bare pantok ke lato-lato. Eh, lato-lato zaman modern. Dengan jaq belo benang ni kote. Hei. Negara. Segera numpuk gudang dengan. Empang pade empang pelai. Hei, lembe-lembe ngemus. Hi, neneq kaya nih, tekan nih. Wah, bosen laloq, wah nih. Wah, tekus barang tuh. Tao, ape noh nindeng ajak keronseng anu ni, kan tekus barang ku ni. Ndeq tekus barang deh. Ndeq milih muntuk, ane ngoam. Ngoam, pek-pek. Aduh, pada, aduh. Aduh. Ye rue, cakap tu kelalu mancing. Halo. Ane no ane tilai, kewaan wah. Bareh ke bembase. Masih ape lagu? Hei! Matur. Demen masih dapet sedih. Biaran. Biaran sebenarnya. Lalu nyelap api kan bau, bener-bener kan kebelian. Eh, kecerita tuh. Nah, wah, lalu yang tengok kan, duduk tebel, kanduk basi, dapet sedih tuh. Ih, senyum. Ih, wah, ayo. Senyum, man. Oi. No, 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 oh. Leger doang itu lamun nih. Ngatin nunduk, nunduk. Pawan. Eh. Ide. Jadi bilang peninjo. Wah, tahun beli okat dewi kan. Kurang ajar kamu. Sini kamu. Kurang deh, Pak, kurang. Sini kamu. Sini. Iya. Diam kamu. Diam di sini, Paman. Lebih baik main-main aku. Paman Reges. Eh, coba naik. Hei. Eh, bener-bener milih. Naik, bagus, naik aku. Paman. Ima-ima aku. Terserah lu. Hei. Dek, dengan. Eh. Paman. Dewek pada masing-masing. Kedoa kedaek, kedaek. Sejak berapa minggu kita tidak ketemu, Paman? Eh, pira-pira. Kamu sejengkel ini, Paman. Eh, kedoa kedaek, mau jengkel-jengkel aku. Paman? Eh, kedoa kedaek, mau lueq keluarga aku. Dengan kanya, anak jelek. Kamu jangan bikin aku marah, Paman. Yo, ndeq kuah pengen sini. Dok daek. Diam. Bembe milik lain. Diam. Ini agak kadang-kadang, kan. Nah. Ini kira ngempek-ngempek. Ina. Kurang ajar aja ada nih. Kita dengan parah, parah terus daripada kita tuh. Aduh, aduh, wah, baik. Nah, mati. Sana kamu. Dari tadi kamu kurang ajar sama saya, Bang. Singan pelinggih, lah singan. Sekat lalu. Siapa? Nonton gak salah. Tidak nonton. Kejual. Kamu benar-benar bikin saya marah, Bapak. Lah singan situ, lah singan. Bapak itu yang ketua. Aneh, no, aneh, no, nian. Apa, Bapak? No, berapa? Apa maksud kamu? Kamu dari tadi mengejek di depan masyarakat banyak begini, Paman. Lah sing ndeq wah ngejek, lah sing nganu tengolo arane. Itu sama saja, Paman. Ndeq girang-girang pantau kota, panas neneq. Aneh apa aneh? Mati anak dengan aneh, aneh, aneh. Dendeq kadu tie, dah. Mau? Dendeq. Kena terus semua. Ih, lemaq darah sini belakang maku tu, Bang. Makanya kamu jangan kurang ajar sama saya. Wah, kurang ajar, bukan pelinggih, pilihan doang. Kenapa, Paman? Darah. Kedede doang, tuh gigi doang. Kalau itu sakit. Coba kamu ke sini, Bapak. Manoh-manoh pun dia. Begini, Paman. Ini masalah sangat penting sekali, Paman. Ini demi martabat dan harga diriku, Paman Reges. Aku betul-betul, aku tidak habis pikir dengan semua ini, Paman Reges. Paman, bagaimana, Paman? Ya lah, Kak. Niki cara den anu tergantung leman pelinggih. Lamun tao jaq jauq, sipat saq aran solah niki. Ndeq naraq dengan yang bersangka buruk. Ndeq naraq. Makanya aku minta bantu sama kamu, Paman. Sangka lamun te bantuan leq tiang nyak niki Raden, tiang niki panjak pelungguh saq bodo belok. Ndeq tao ape-ape. Begini, Paman. Sejak Kakang Prabu Jagatnata pergi dari istana ini, apakah kamu pernah melihat aku pernah ke keputren? Ampure niki Raden Daweg. Sepengitaq kaji, seentah pelungguh niki Raden. Ndeq duah saya lumbar joketo, joketo, joketo. Laguq pengitaq kaji, laguq nindang saq pelinggih sisam teduk-teduk jaga tandel nyusup maraq bebek. Baik, Paman. Tapi agar lebih jelas, Paman. Nggih. Aku minta ya, apa kamu punya saudara atau bagaimana, Paman? Betul, kakak. Laguq mari ke bawah saq Melayu tu. Ampe kakak kaduan me prapet leq tutuq. Wah, baik. Laman wah payu. Awak. Apakah kamu pernah melihat aku pergi ke keputren aku ke Taman Sari, Paman? Iya, Bu Kaji bani. Bela bantel pelinggih niki Raden. Ndeq kaji uwah gitaq pelinggih yaq ngelewes-lewes ape kali saya tame jok kaputren. Bahkan ngelewes yaq lalo leq julun kaputren doang. Ndeq kaji uwah yaq perhatian pelinggih niki Raden. Sementare pelinggih ngore milik kawasan doang tok melinggih. Ngore piaq segale macem anu ngore. Arane pelinggih leman de masih kocek leman de genem ngokir-okir sampe doang. Men maraq niki kebajang tilah niki Raden, masih doang girang ngokir-okir. Bum ndeq sempat ndeq lalo bekedek jok kaputren maraq niki Raden Daweg. Kaji bela ndeq pelungguh niki Raden. Itu yang saya buka, Paman. Nah, ne jaq tetu-tetu mele piaq masalah ne. Tapi, Paman, nggih. Nanti setelah Kakang Prabu Jagatnata keluar, Paman, nggih. Kamu harus jelaskan yang sejelas-jelasnya, Paman. Nggih, ya kaji jelasan, Raden Jagatnata. Leman masih kocet, kaji dengah pelinggih desaq kance due. Bu nyengker beleq toaq, nyengker noh bedoe sepinian due. Betul, betul, betul. Kaji dengah pelinggih niki Raden. Nggih. Bu kaji taoq aran salaq kenaq niki Raden Daweg. Baik, Paman. Nggih. Lamun maraq nike Daweg kaji ngiring menghadap ke Raden Jagatnata niki Raden Daweg. Mari, Paman. Daweg, Daweg. Oh, Raden. Sekarang, suruh mereka berdua menghadap dengan cepat. Baik, Kakang. Paman, menghadap ke Kakang Prabu Jagatnata, Paman. Oh, nggih. Silakan. Antih, antih kete dua. Bare pokok memilu tame jaq memorean. Gedah hemo em ti masa toaq, Pat. Anu kemes lalu, Jagatnata melu plus kecet. Mele caplak terus. Bismillahirrahmanirrahim. Boyaq anu mah. Alu-alu mengemeng kempalu dare telen ragem. Nah, boyaq kepah ragem. Halo. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kepada ruang kerja ona semame. Ona semame mambe. Ndeq, ie side. Sai? Paut dong. Halo. Halo, endah. Ndeq, ndeq, kenapa lalu? Hah? Kenapa lalu? Ndeq, ona semame side. Ona semame sai? Araq je bok pondok, kan? Ndeq araq bok pondok, aku ndeq kok kirang. Ndeq, ndeq. Aku berusaha lato-lato. Oh, bim lain. Ah, itu. Ya, menghadap ojok Raden Jagatnata. Oh my God. Oh, saya sih disuruh-suruh menghadap. Aku rege. Lu mati lu. Tidak. Stop. Apaan dia? Hah? Apaan dia? Kakak tuh. Cocok kakak ini lebih. Enggak, kali kengatan. Ya, tumben milu. Ini Tanjung Luar. Ndeq. Ayo, kok. Ini pepeh nih, sekolah itu. Ini pepeh nih, sekolah itu. Iraha-raha nama itu kodoh. Ini peserua. Golo ngerti bahasa Berok. Oh, mati melong. Ah. Anu kena gak kemirip ke Jono Semame kan? Aku pengusaha lato-lato. Nah. Aku pengusaha lato-lato. Ndeq kuah bedoe senine kamu. Oh. Oh, ya, aku pilih tadi. Anak dato. Saja dia di tosepi. Hah? Saja dia. Ada je petok lato-lato kan dia. Lamun di tosepi merariq kecil. Satu. Dua. Tiga. Assalamualaikum, Raden Daweg. Nunasan merge kaji tenti kayan isiq sanak pelungguh deniki, Raden. Napi araq, napi baos pelungguh deniki, Raden, sehingge kaji tekumpulan maraq niki, Raden Daweg? Sini. Agak mendekat sini. Ya. Dia juga Melayu, mana? Hei! Kaji. Sini. Oh, nggih. Duduk. Nah, itu kok. Duduk. Lenggah, nah, meno. Lenggah no pukul keno. Nah. Sepini apa lagi niki, Raden? Kan ndeq tadi mau undangan waktu pelungguh bejangkep. Makanya kamu itu keluyuran terus. Ya Allah, sing berembe kan ndeq keluyuran kan jari pengaruh kaum menang pedagang lato-lato selalu tuh. Lato-lato apa? Lato-lato ngorem kan dagang pura-pura war kaum. Sudah. Nggih. Oh, niki udah sapa raya niki Gusti Prabu? Ini juga istriku, Paman. Oh, sebinian desa nomor 2. Benar sekali. Ingat diri guna, Dek. Anu lalo kabeh lah. Semai tendeq gawe, sering kuat doang niki, Raden. Aduh. Hi, Gusti Prabu. Hei! Ada je pelotan. Kamu ke sini. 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 Hai. Ampure, Raden Daweg. Ini lagi-lagi yang menghadap kurang ajar ini. Enggak, kita ingat, berang iya. Hai. Duduk. Toko. Hadap sana. Tuh andang tuh. Sini. Kamu juga sana. Doa. Doa. Ngoneq-ngoneq pedasan posatan berat long liku. Paman. Sehingga adikku Jagatnata memanggil kalian ke sini. Karena kalian yang selama ini selalu ikut dengannya. Dari kecil dan aku sekarang sudah menjadi raja di sini. Nggih. Kalian selalu bersamaku. Nggih. Karena tingkat kejujuran kalianlah sehingga kami sekeluarga sangat berterima kasih terhadap kalian berdua. Nah, di sini sekarang ada masalah. Nunasan. Napi masalah niki, Raden, sehingga kaji ikut serta maraq unin dengan satu makan nangka semua makan? Satu makan nangka. Apa? Satu makan nangka semua makan. Loh, kok salah unin tiang aja. Ah, petok lah atuh-atuhan. Harus lah petok benang. Hah? Awak mau ngomong. Petok kedai, beweh-beweh kaku. Paman. Haji. Wulan Selasih lagi hamil. Alhamdulillah. Jangan bersyukur dulu kamu. Ya Allah, singan kan berarti araq lah keturunan pelinggih ini, araq lah harapan ya jadi penerus. Tapi, nah. Anu kabar buruk. Ya, masa menentanan nih. Sekarang katakan. Araq tangan pemadu. Oh. Bibi. Haji. Selama ini kamu juga ikut dengan istriku. Oh, merane Gusti Prabu. Di sini ada paman pengasuh. Sekarang jawab dengan jujur pertanyaanku. Jawab. Benarkah kamu sudah melihat atau tidak kalau Wulan Selasih selalu jalan dengan gustimu itu, Jaya Prana? Ampure niki Raden, atur kaji, atur panjak besaq lengeq. Seentah Raden Jaya Prana niki Raden, bahkan pelinggih saq kance due, leman de baruq temetuan sampe nde maraq niki kebeleq de, kedewasen de. Kaji lengke kaji andene ini petok, petok siq kaji dengah pelungguh saq kance due. Bu embe kaji ndeq taoq ruen masalah, sekocet-kocet masalah eleq kerajaan niki harus kaji taoq. Ampure laguq maraq tuduhan pelungguh baruq bahwa sanak pelungguh niki sering parane main-main kance Gusti Putri niki. Ampure niki Raden. Ya kaji bele sanak pelungguh niki. Ndeq nuah. Ya kok embe-embe sementare sanak pelungguh niki. Anu gene laloq ngokir leman masih kocet sampen beleq. Ye gene laloq ngokir niki Raden pun ndeq kuah engat ya lalo ojok julung kaputren ya ojok dalem kaputren segale macem ndeq kaji uah gitaq niki Raden dawek. Sampe mbe-mbe ya kaji bele Raden. Tutur. Jaya Prana niki Raden dawek. Tutur. Nawang Wulan. Iya, Kanda Prabu. Ini jawaban dari paman pengasuh. Itu semua salah, Kanda Prabu. Nah, salahnya di mana? Aku melihat dengan mata kepalaku sendiri, Kanda Prabu. Kamu melihat Jaya Prana di mana bersama dengan ini? Aku melihat dia keluar dari jendela, Prabu. Nah, ampure niki tidak pernah keluar lewat jendela, Kakang. Itu semua bohong. Kamu tidak usah mengelak, Yunda. Araq dengan madu sai. Memang. Kanda, kamu lebih percaya aku atau dia? Aku sangat percaya samamu, Dinda. Tapi nah, elok. Ini darah dagingku sendiri, Kakang. Gusti Putri. Aku berwah. Tapi, wah, kayak apa mungkin Nawang Wulan akan berbohong, Dinda? Sedangkan aku tidak pernah keluar dengan dia, Kakang. Apa Ibu pernah melihat dia juga, Ibu? Embi tetap berair. Lamun ini lalu udah berair, tengah jago ni. Aku juga tidak percaya, Ibu. Sai-sai celatan kelamer bewin. Kuning. Tidak. Ngode-ngode keberak. Bibi. Kasih tahu Kakang, Paman. Sini kamu. Ampure niki Gusti Putri dawek. Jawab jujur sekarang. Aku tidak percaya. Gusti Prabu. Niki Gusti Putri ndeq kaji uah engat Raden Jaya Prana. Apa benar? Langsung. Wulan Selasih selalu bersama dengan Jaya Prana? Nunas saperaya, ndeq jadi salah karena ndeq bebarak saq asli niki Gusti Prabu. Itu yang aku tunggu, Bibi. Dendeq miaq-miaq kamu, sengaq kamu. Tentu anak jadah. Ngaule leq nete. Hun, kocok. Kepeng. Kepeng. Roh. Aneh. Berani pegang kepeng. Pegang. Ayo. Walaupun ndeq mati, bau kepeng. Beli ame susu, lombok. Nunas saperaya niki Gusti Prabu. Jawab jujur, Bibi. Nunas saperaya niki Gusti Prabu. Araq jaga telu jelo sekitar jam 5 parak menah dengah ke suara HP betelulit. Oh, ada HP. Iya. Itu benar kan? Benar kan? Hei! Itu bohong. Nah, mewah ruwet. Aneh. jari saksian, eh. Boh, sai pioq HP meno ni? Yang kita berada di tengah jagung, yang. Wih, jadi undangan kan. Weh. Oh, semaiq. Nah, betian, ya. Ndeq lekaq. Sengaq leq kerajaan ni leman masih jaman nol. Leman ndeq naraq jaman HP. Maka nani taoq ndeq bedoe araq HP. Ndeq naraq HP. Bani, bani petoq lato-lato, meh. Bani petoq lato-lato. Nah, nah, nah. Nah, ada, ada petoq apa-apa. Mayang Sari. Sengaq Sini kau. Ulah Selasih. Apa benar semuanya ini? Entan sebinian. Semua itu bohong. Nah, dengan laut daya. Aku sendiri menjadi saksinya, Gusti. Benar. Ini benar, Pak. Memang benar. Apa yang dikatakan Bibi itu benar, Gusti. Kamu diam. Apa? Semua bohong, Kakak. Apure niki Raden Daud atur kali. Ini adalah dagingmu sendiri, Kakak. Tidak percaya, semua mengatakan ini benar. Iya, mana sendiri? Ampure niki Raden Daud. Memang kenyataan sebinian belum salah menjilat mencalek, tak mau berselingkuh. Kamu nggak usah acting, Dinda. Aku tidak pernah acting, Ayunda. Ndeq, ndeq. Aku melihat, Dinda. Kakak. Itu semua bohong. Bagaimana semua ini benar? Gusti Putri. Bagaimana dengan semua ini, Kakak? Perasaan kelemaq semame sekali dua, ya. Sogok kan, Kak, ada calon dia. Apa tuh, Kak, sogok? Semua duduk. Kamu duduk. Duduk, semua duduk. Oi, sogok. Kamu. Ya. Jerihin. Jerihin. Salah kamu. Dengarkan kalian semua baik-baik. Kamu juga, Jaya Pelana. Duduk. Eh, palang Gusti Prabu. Eh, palang kau. Palang kok, Dek? Burung kepala. Syukur, alhamdulillah. Pingsan saja kamu, biar mampus kalian. Burung kalau bepalang. Dinda Jaya Prana. Lepas tahun 2023 tepat. Iya. Selagi aku bicara, kamu diam. Eh, Buyung Jelek, kamu juga diam. Misal nih jadi semame, jadi kesenang. Apa kamu tidak bisa diam, Bibi? Aku lagi susah. Dia yang bicara. Dia yang bicara, gili Melayu dia. Duduk dan diam. Eh, laguq dia meli monang nih, tadi Raden. Saniki. Bagaimana, Kakak? Menurut saksi, semuanya mengatakan, banyakan yang mengatakan iya, Dinda. Tega-teganya kamu berbuat seperti ini terhadap kakangmu sendiri. Duduk! Aku tidak mengizinkan kamu berdiri. Kakak, itu semua. Diam, kamu diam! Ada sekojong selapuq. Kakak Prabu. Sekarang lebih baik kalian angkat kaki dari istana ini. Kakak! Aku tidak pernah melakukannya, Kakak. Apa? Apakah istriku ini akan berbohong juga? Hah? Aku bekancil Raden, aneh, lamun aku bekancil. Usir saja dia, Kakak. Masih keperawan, Raden. Aku bukan benar. Aku tidak sudi melihat kamu lagi di sini. Sekarang, jika memang kamu suka, kenapa tidak dari dulu kamu mengatakannya, Dinda? Aku tidak pernah sebodoh itu, Kakak. Kamu sangat Aku tidak pernah suka sama istrimu, Kakak. Kamu tidak usah membela dirimu. Anggo ketekan-tekan niki, Raden. Niki sama ngebuka Raden. Jangan. Bersusah payah aku membesarkanmu bersama-sama di istana. Tapi inikah balasanmu terhadap kakakmu sendiri? Hah? Apa lele? Aku tidak pernah. Pelok telele jengkut. Kau mencoreng nama baik keluarga. Lah, telele gigi ya. Yang Mulia. Tidak usah kasar-kasar. Jangan dengarkan istrimu ini, Yang Mulia. Aku sedang mengandung anakku, Kakak. Wulan Selasih. Bayi yang kamu kandungan, dalam kandunganku anak haram. bukan anakku. Benar sekali, Yang Mulia. Kakak, kamu jangan ngomong seperti itu, Kakak. Apa? Itu anakmu, Kakak. Aku tidak percaya, Dinda. Karena semua orang mengatakan bahwa kamu yang menghamili saudari iparmu sendiri. Hah? Gusti Prabu, usir saja dia berdua, Gusti. Itu semua bohong. Kaji, kaji, berarti anaknya masa Ayunda. Kepelot semama. Kanda Prabu, lebih baik kita usir. Keterjun. Dia. Kamu tidak usah menyentuh aku lagi. Tidak. Pergi kamu, pergi. Aku tidak sudi lagi melihat kamu. Najis kamu, Dinda. Kakak, kamu jangan begitu, Kakak. Istrimu lagi hamil, Kakak. Apa setan dengan semuanya? Kamu juga mau melawan, ha? Melawan kakakku? Hah? Kamu duduk. Dinda. Iya, Kakak. Buka semua pakaian yang ada dan juga mahkota yang ada di kepalanya. Ya, baiklah, Kanda. Eling-eling Raden Dawek. Jangan. Kamu jangan membela diri. Ini istrimu. Eling-eling Raden. Dia bukan lagi istriku. Istrimu, Kakak. Dia adalah sampah bagiku sekarang. Tidak, tidak, tidak. Jangan dengarkan. Kamu yang bikin fitnah di kerajaan ini. Kamu jangan menuduh istriku, Dinda. Setan. Sekarang bawa dia pergi jauh dari sini, Dinda. Buka semua mahkota yang ada di kepalanya. Kanggo mati niki dateng. Kanggo mati samokoh niki Gusti Prabu, samokoh iya. Leq serumbung ini samokoh iya. Ampun, Raden Dawek, lamun masih niki pengendikan. Cepat, Dinda. Sanak pelungguh niki, daripada nek terjadi pertumpahan darah antara saudara niki, sanak niki, Jaya Prana. Pengalahan. Suatu saat putus sudah tali persaudaraan kita. Suatu saat pasti terbongkar ruang rahasia. Aku tidak menyangka kamu berbuat seperti ini, Dinda. Kita usir saja dia, pernah berbuat kotor, Kakak. Nyah dari istana. Ini anakmu sendiri, Kakak. Darah daging kamu sendiri, Kakak. Ah, aku tidak sudi punya anak haram. Sudah sampurayan Gusti Prabu. Araq, araq kin, araq sopoq doang niki Gusti Prabu. Kanggo nek mati saq sudah pai niki. Sini, Dinda. Sini, sini. Buka semua yang ada di kepalanya. Usir saja dia, Gusti Prabu. Sebaiknya cepat kamu pergi. Ampuran, Raden Dawek. Eling-eling, Raden. Cepat pergi. Aku tidak mau pergi, Kakak. Pasti yang terbongkar doang ruang rahasia pelungguh niki, Raden Dawek. Aneh, Pak. Ini sudah kerpai. Belum, ini sudah kerpai. Gusti, Gusti Putri. Ya, Ibu. Berpikir. Sekarang, senang sekali. Pergi dari sini. Aku bisa berbahagia. Sebelum kesabaranku habis, Dinda. Baik. Turun niki, Raden. Bawa dia jauh-jauh dari sini. Kalau memang begitu, sudah kita. Aku sangat baik sekali, Ibu. Sabar, Dinda, sabar. Aku akan pergi. Kita berdua sudah diusir dari istana. Pergi, Raden. Pergi. Menangis darah pun aku tidak akan pernah menerima kau kembali. Pergi! Tidak, Kak. Cepat pergi! Kebayang, Usir mereka cepat! Baik, Kakak. Sudah. Sudah, Kakak. Pergi kamu. Baik. Aku akan memberikan kerajaan ini, Kakak. Tega sekali. Baik. Tapi aku punya pesan. Apa? Satu kali. Paman. Kakang Jagat Nanti. Tak potong lehermu, tak cincang, cincang, tak cincang awakmu. Bener. Lamun dengar kagak. Wow, kaya bukan nama tulang manoh itu semeton. Eh, inaq-inaq lu. Endai doang. Pasti, medai. Pergi jauh-jauh kamu, Jayaprana. Hei, pemilik lain. Ora takut, dia Ampure niki, Raden. Lamun maraq tanah niki, Raden, lebih baik pengalahan, Raden, daripada ngelawan. Tega sekali. Nanti lawan, Tega sekali. Dari masalah. Aku juga tidak tahu, Kak Ipah. Awak. Kaji ngiring, pilih lewat kerajaan ini. Lemaq uah saq lahir, ruen bije dari pelungguh. Begini saja, Kak. Raden, ie betulak malik. Mari kita. Jelasan. Halo. Mari kita berjalan, Kakak. Jawab. Inaq-inaq anu, salikin. Mari berjalan, Kakak Ipah. Jawab, Raden, jawab. Kaji ngiring. Siping bagi nari biki nyaman. Mari, Kakak Ipah. Jawab, Raden, jawab. Mari, mari, Adinda. Aku juga tidak tahu. Bagaimana kakak ipar? Apakah kita istirahat di sini dulu, kakak ipar? Kita istirahat di sini saja dulu. Enggaq-enggaq toq naman ruen leq gawah niki, Raden. Ndeq naraq yaq gangguan leman binatang-binatang saq galak niki, Raden. Lamun maraq niki, Raden, daweg kaji ngiring istirahat. Sengaq Dende Wulan Selasih niki. Anu, tunggu dulu, Paman. Santer lelah lalu niki, Raden. Tunggu dulu. Aji. Rasanya aku mati, Paman. Tidak, Jayapranaya. Kakiku, perutku sakit. Paman. Bagaimana? Paman. Tolong bawa bayinya masuk, Paman. Mari, Paman. Mari, Paman. Dia mirip sekali dengan ayahnya, Paman. Nggih. Paman. No kan, leman masih baru temetuan doang, wah berbeda. Nane ni taoqne tular manoh. Sanak pelinggih niki Raden daweg. Tunggu dulu, Paman. Padahal tande doang wah araq niki Raden daweg. Aku ingin lihat sebenarnya dulu, Paman. Oh, daweg, Raden, daweg. Nah. Betul, Paman. Nggih. Kaji baru leman cetus leman kaji periksa, ruen tande-tande napi toq teq boyaq niki. Ternyata meleset maraq perkiraan pelinggih saq kaji tiang, Raden, nah. Iye betul-betul, iye tetu-tetu tepitnah pelinggih niki jaq Raden daweg. Memang benar sekali, Paman. Mule jari bibit, jari perinaq. Mule ipar saq sengake jaq niki Raden daweg. Tapi Paman Raja, nanti dulu, Paman. Enggak, karena kelahirannya itu putraku atau putra Raden Jaya Jagadnata. Mari kita bersenang-senang dulu. Maraq niki Raden daweg. Kaji ngiring. Paman Raja. Kaji Raden, kaji. Mari, Paman. Daweg, kaji ngiring, Raden. Karena Raden Jagat Kelana sudah lahir, Paman. Kita harus pergi ke Kerajaan Pajarakan. Hah? Apa? Paman Reges. Apa rokok? Sengaq mangkin wah mesang tanggung jawab, wah ringan, wah ndeq naraq yaq parapan niki jaq menghadap ojok kerajaan niki Raden daweg. Daweg, piran saq taoq kaji ngiring yaq menghadap ojok kerajaan niki daweg. Yaq kaji siap. Bela banten pelungguh saq kance due niki Raden. Iya, bahwa pelungguh de niki wah salaq gati pemaran, sanak pelungguh bahwa pelinggih saq beselingkuh kance ipar pelungguh de niki Raden daweg. Onyaq-onyaq tanu mbaq bai ni. Inaq-inaq sendiaran maka menotan gumbaq. Ih, bah. Paman Reges. Kaji. Ini yang aku pengen buktikan, Paman. Nggih. Kita akan kembali ke Istana Pajarakan. Pokok doang bareh. Ya araq toq ne aku eleq diri sendiri, nah maupun dari niki Raden. Ndaq bae parah, aro maraq saq tegaweq pelinggih bentang te males dendem niki. Aro kanggo ndeq males dendem Raden. Ha, sengaq nie begaweq bejulu, sengaq ite ndeq tuah salaq. Sehingga nie tuah, aro tiang. Nanti kita lihat setelah kita sampai di istana, Paman. Daweg, Raden. Iya, kaji buktiane doang. Mbe jage salaq kenaq niki Raden daweg. Lamun maraq niki Raden, daweg kaji ngiring. Daweg. jadi kurang ajar. Coba kamu lihat di sana. Menghadap niki Raden Dawek. Siapa yang datang ke istana itu? Paman. Kaji. Bagaimana kalau kamu kuperintahkan untuk masuk ke istana, Paman? Nggih, kaji merasa seneng niki. Teutus siq pelungguh kaji niki Raden Dawek. Layak kaji lakung lalu menghadap ojok Gusti Prabu niki Raden Dawek. Silakan, Paman. Nggih. Biar aku yang gendong ibu. Assalamualaikum. Ampure niki Raden Dawek. Kaji menghadap saq kanceng kaji tetondong laeq. Yaq kaji buktian ne sampai mangkin sehingga kaji bani tulak maraq tadah niki Raden. Yaq kaji buktian ne bahwa ucapan base baos pelungguh niki Raden. Tetu ape ndeq? Nah, iye taoq ndeq. Wikan ruan sebiniqan pelungguh saq sengake. Embe salaq, embe kenaq niki Raden Dawek. Lamun kaji pendikayan ya. Lagi kaji. Kaji mangkin jaq kaji bani niki Raden Dawek. Kamu jangan mengungkit-ungkit luka lamaku yang telah kukubur. Bahkan sebab nike kaji menghadap niki Raden Dawek. Ya kaji ungkah leman titik bengek niki Raden Dawek. Kamu punya bukti apa? Ya kaji bukti niki Raden Dawek. Apakah Wulan Selasih sekarang sudah melahirkan anak haram itu? Hah? Ampure niki Raden Dawek, sampunan de bebaos. Ya. Di jajarin pelungguh niki anak haram niki Datu Kaji. Sampai kapanpun aku tidak akan pernah mengakui kalau Kaji sampai tetes penghabisan darah niki Raden, ya kaji bela ruan sanak pelungguh niki, sebiniqan pelungguh niki bahwa di jajarin pelungguh sendiri tegandong isiq sebiniqan pelungguh niki Raden Dawek. Kalau bukti, silahkan buktikan di sini. Oh, lamun maraq niki Raden, ya kaji pamit. Dinda Nawang Wulan. Pade Dawek Raden Dawek, kaji ngiring langsung menghadap. Mereka akan membuktikan. Salaq ape kenaq tuduhan niki Raden Dawek. Apa kamu tidak takut, Dinda? Ala pangkal darah kaji niki Raden Dawek. Mulai ya kaji tidak hemok. Baik, Paman. Aduh, Aku akan Nggih. masuk ke dalam istana. Dawek Raden Dawek, semakin becat semakin solah niki Raden Dawek. Dende. Langsung bae aro wah. Mari. Aro kamu bakal darah ngone-ngone enggak niki. Aro. Ada apa kamu ke sini lagi? Ah, nah ini jaq keruan titik bengek Dende. Ah, engkah kek sopan. Ya aro ngone-ngone jaq kurang Apa kamu tidak ada malu menginjakkan kaki di istana ini lagi? Jaya Prana. Bagaimana, Kak? Apalagi yang kamu inginkan? Bukankah aku telah memutuskan tali persaudaraan denganmu? Lagi-lagi kamu datang dengan membawa bayi seperti itu. Kakang Prabu, mana mungkin tali persaudaraan kita tidak bisa putus, Kakang? How? Karena sejak lama aku sudah bilang, sejak Kanda Prabu usir aku dari sini, aku sudah bilang Apakah bahwa aku akan kembali, Kakang Prabu. Baik. Jika memang itu kemauanmu, bukti apa yang kamu bawa? Apakah dengan anak haram yang kamu bawa itu sebagai bukti kalau dia anakku? Kamu jangan berani membentak kakak. Ndak baik dia bentak sanak pelungguh niki Raden mangkin ndak. Wah jelas, wah kuat bukti. Kakak. Ndak ke tulak ke Jangan bilang anak haram, Kakak. Jaya Prana, memang benar itu anak haram yang kalian perbuat berdua. Haram ndak? Wah, ini anak haram, halal. Saya nggak bisa jadi pelungguh niki wah bonyan wah nyata bahwa niki adalah tetesan pelungguh niki Datu Kaji. Aku tidak percaya. Lamun dendeq percaya, lamun dendeq yakin, dendeq satu Datu Kaji Dawek. Dawek, kaji ngiring, adeq teperiksa, ruen bije jari pelungguh niki. Tetesan pelungguh niki Raden, hasil jerih payah pelungguh, hasil kelak. Ah, persetan. Yang penting aku tidak percaya. Bagus. Lamun Benarkah demikian, Dinda? Weh, nie ngipi perbuat. Eh. Nah. Kunyuk kamu jelek, kurang ajar lagi. Kakang Prabu. Kalau memang Kakang Prabu. Sudahlah, Dinda. Kamu jangan buat alasan lagi. Sebaiknya sekarang Usir aja dia lah, Kak, lebih baik Prabu. Kalian semua pergi. Weh, dendeq besuni jadi doang side dende. Nani neq keboretan. Padu kesol sawah. Ampun. Amat bae. Ndak bae nani. Sebelum. Apa kamu selalu menantang kandamu? Hah? Tatang, tatang, Raden. Paman. Ya, kaji belok pelungguh niki, Raden. Kamu Tunggu di belakang. Baik. Biar aku tangani sendiri. Lawan, Raden. Cocok ya besandak lamun niki. Kakang Prabu. Ini mini surut. Memang aku tidak pernah menantangmu, Kakang. Baik. Tapi sekarang ini, Kakang, hatiku sudah berlanjur, Kakang. Hari ini aku menantangmu. Bila perlu, Raja. Pasti. Baik, Jaya Prana. Jika aku kalah dalam adu tanding ini, maka aku akan mengakui kalau dia anakku. Tapi kalau aku yang menang, jangan harap kamu akan tinggal 1 menit di istana ini. Aku terima tantanganmu. Baik, tidak. Iya, ruan saya ni menang. Gunung Kelebek Prabu. Cepat. Bangun, Gusti. Lamun araq mele, itu, laguq iya licin. Maafkan aku, Dinda. Bagaimana, Kakak? Diam kamu, Paman. Aku mengaku kalah. Tapi, Dinda, agar aku lebih percaya kalau bayi yang digendongnya ini adalah putraku, apakah dia punya tanda, Dinda? Nanti dulu, Kakak. Bagaimana, Dinda? Sini kamu. Toko, ane jual. Kamu yang memfitnah aku. Dinda. Di kerajaan ini. Maafkan aku, Dinda. Aku ngaku bersalah, Dinda. Dinda. Rasain lo. Maafkan aku, Dinda. Kanda. Hukum saja dia, Dinda. Kenapa, Kakak? Hukum saja dia, Dinda. Kirim aja kamu, baik, kirim aja. Sini. Maafkan aku, Dinda. Sini, Kakak ipar. Maafkan aku, Dinda. Bagaimana? Buat dia mengaku, Dinda. Aku sudah menyerah. Apakan saja dia. Jika memang dia bersalah, hukum, Dinda. Bagaimana? Bagaimana, Kakak ipar? Maafkan aku, kan, Dinda. Kanda. Kanda Prabu. Suruh Kanda Prabu tolong. Suruh. Kanda Prabu. Eh, anu kending-kending bae, manuk wah kalah. Bagaimana? Dah, ngambil beli manuk kalah. Apakah benar dia memfitnah? Batur jelas busuk, saya beli manuk kalah nih. Eh, bener ke, aku manuk. Suruh dia ke sini. Bawa dia, seret dia ke sini, Dinda. Orang baris. Maafkan aku, Kanda Prabu. Aku tidak menyangka kau bersilat lidah. Nah, rasain lo. Maafkan aku, Kanda Prabu. Bukankah fitnah lebih kejam dari pembunuhan? Kamu tega-teganya memfitnah, apalagi itu saudaraku. Udah! Udah, aku tidak mau. Kalau kasih sayang Kanda berpaling, Kanda Prabu. Hanya kasih sayang. Kakak menurut doang situ satu. Ya. Hampir saja bunuh dengan saudaraku gara-gara perbuatanmu. Maafkan aku, Kanda Prabu. Ini Kanda Prabu. Perbuatanmu tidak bisa aku maafkan, Dinda. Sebagai sekarang kau pergi. Pergi. Tega kamu fitnah aku. Maafkan aku, Kanda Prabu. Ah, mana? Pulang. Pulang, Selasih. Kamu bangun, Kakak. Dinda. Kakak ipar. Silakan lakukan apa saja kepada orang itu. Nangis. Sini telor di sini ngomong, jual baik melengundang. Sesungguhnya kakak ipar cantik sekali, Kak. Maafkan aku, Dinda. Apa? Laeq jarang gemes-gemes. Eh, maaf, kok kalah. Kalah. Baru aku rajamu, Paman. Ya. Kurang ajar. Eh, aneh. Paman. Lawan, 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 lawan. Ah, lawan. Ayo, ayo, lawan. Nah. Kanda Prabu. Anu kuah kau. Jangan panggil aku Kanda lagi. Maafkan aku, Kanda Prabu. Sekarang aku akan mentalak kamu. Talak tiga lagi. Pergi jauh dari sana ini. Tidak, Kanda Prabu. Pergi. kawin. Manuk kalah nih. Nani jamun suruq ngena. Anu nyedi. Oneq jamun tunas saya. Ayo. Sudah kamu pergi dari sini. Dinda. Bawa bawang patimu berdua itu. Maafkan aku, Dinda. Aku ngaku bersalah, Dinda. Minta maaf, Kanda. Minta maaf, Kakak Ipar. Aku sudah maafkan Kakak. Anaknya bukukin deh. Pergi kamu dari sini. Usir. Dan juga kamu. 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 Pergi. Pergi. Selapuq syaratnya kerajaan, Raden. Kamu. Tuh ingat di Sebelum kalian kubunuh bertiga di sini, pergi. Lenggeh bekuase mangkin ya, Raden. Kanggo betondong. Baru nih. Kalian bersekongkol. Pergi. Kejam banget kenanya udah. Kamu perempuan yang tidak tahu berterima kasih. Kejam. Keluar lagi. Nah. Kamu. Nah. Po. Aduh, aduh, aduh. Ailah, aduh. Bareh orang, bareh lagu lain. Lagu ke Maafkan aku, Dinda Jaya Perana. Maafkan kandamu ini. Aku hilap, Dinda. Dinda Wulan Selasih. Wah, kalah, wah, wah, wah. Kakak. Bagaimana, Dinda? Parah kayak kuat langsung dan baru dua. Ini anakku. Parah kayak kuat. Coba periksa, Kakak. Nah, aneh. Ternyata. Periksa. Memang benar dia putraku, Dinda. Nah, nah. Jelajah darah ini. Sama seperti yang ada di bibirku ini. Maafkan aku, Dinda. Ya, aneh, anu, jak menek, wah. Aku tidak tahu akan hal ini seperti ini. Sini, Dinda. Duduk, Dinda. Nangis si dadi. Duduk, Dinda. Aneh. Coba sereminan pedasan niki datu kaki bawah. Sini. Sini, aku gendong anak. Pas rumbi jeblok kok niki. Jelas dengan dong pade mak rengke. Yang mirip sepertiku, Dinda. Wah, iya, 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 iya. Paman! Aneh, feeling kasar. Orang ke kuat lalu, Tadi makin dah datu kaki bawah. Engkah kaki ada enak belum mau bangkit dah belik tu. Paman Raja, sudah, sudah. Maafkan aku, Paman. Jangan maaf bagiku. Itu kena tahu. Apakah kamu berdua tidak mau memaafkan rajamu ini? Sebelum bayar hutang itu kembali maaf. Paman. Keras. Sudah, Paman. Nggih. Itu jalan. No, entan betul-betul sebagai manusia, sebagai panjak nenek, lemah lembut. Nah, berong kamu ya, kambing milih maaf apa nih ya? Ya Allah, waris waktu dulu. Cuma sebentar. Oh. Begini, Paman. Sebagai manusia, Paman, kita tidak luput dari kesalahan dan hilaf. Memang ndeq luput leman kesalahan, laguq ruan saq wah gawe bejulu. Aduh, ai, darah. Paman Rege, sini, Paman. No, no, dan dengan nurut, no. Sudah, Paman. Nggih, laguq leles bakal lalu darah kaju di Raden. Yang lalu biarlah berlalu, Paman. Masih ngapelinggih, sandeq wah bahaya goret-goret. Ndaq kali ya goret, ya bet cerminan doang di dua. Begini, Paman. Iya, iya. Paman. Baik. Hati masih ke bang. Sudah, Paman. Roh. Sudahlah, Paman. Tadi kedak nih, Ki. Maafkan dia. Baru pada kending, itu pada cetuh. Ande-ande bola takut. Dengarkan begini, Paman. Dengarkan ini, dengarkan rajamu. Ah, terus? Tuhan saja bisa memaafkan umatnya, Paman. Terus kamu kenapa? Kenapa kamu pelit maafkan rajamu ini? Lawannya menok sadar. Alhamdulillah. Nggih, ampure niki Datu Kaji. Kaji merasa sadar. Hilap kaji niki Datu Kaji Dawek. Memang sejati manusia ndeq naraq, ndeq bedoe pelih, ndeq tao ndeq araq salaq niki Datu Kaji. Ampure panjak pelungguh de kaji saq lengi niki Datu Kaji Dawek. Mangkin bu sereminan ruan bije pelungguh de kaji niki Datu Kaji Dawek. Dinda. Pas gati niki. Apakah Dinda telah memberi dia nama? Sudah, Kakak. Namanya siapa, Dinda? Aku berikan dia nama Jagat Kelana, Kakak. Jagat Kelana, Dinda? Benar sekali. Nggih, sesuai kance, sesuai kance perjalanan. Terima kasih, Jaya Prana. Kance kearaqan niki bije jari pelungguh. Sehingga kami pengen Kalau begitu, Dinda Jaya Prana, sekarang kita sudahi saja pertikaian selama ini. Kita saling memaafkan. Dan mari kita berbenah diri. Kembali ke istana bersama dengan ponakanmu ini. Baik, Kakang. Tapi sebelum kita kembali istana, Kakang, karena hatiku sangat bahagia karena aku sudah kembali bersama Kakang di kerajaan ini, Kakang. Bagaimana kalau aku untuk menghibur dulu, Kakang? Silakan, Dinda. Aku akan terhibur jika memang seperti itu. Silakan, Dinda. Kami berdua di sini akan menyaksikanmu, Dinda. Dinda bagaimana? Aduh. Bagaimana, Dinda Wulan? Dengan putra kita ini, Dinda, kita akan semakin bahagia. Semua yang sudah berlalu, kita kubur bersama-sama, Dinda. Kurang lebih ampura, sekian dan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.